Tyai yu vraag go no. San yu vraag? Ya mus gwe, mi baala, mi e kon a yu direct. Aksi kon. Miseefi na yu go. Miseefi na yu bonu. Miseefi tu. A foto ya, a fu tyai soi den sama taki a man ya a na Yesus. Den koli wi a ini saafu. Oh. Mi baala, wi e go doo. Ya mi e taki, te yu e taki saka yu tempo, en plus yu e soi finga. So, a na oké. All praises to the Most High. Ala den sani san wi o taki ya, un poi proef ala den. Ala san wi o taki ya na sani di un man proef. Gadu seefi na wan blakaman. Den engel na blakaman. Maria na blakaman. Yosef na blakaman. A na no wan wetiman. Now di yu e biibi taki na wan wetiman, altijd dan yu e si yuseefi enke wan lawlaw sani, omdat yu e fii taki na den wetiman na a moo hei level. Kon piki taki a fight di de fu kon, a poli di de fu kon a pasi mofu ya so, den wetiman o abi fu feti anga Kristus. Sowtu se yu mu taampu? Yu si, wi de ya fu teach yu en soi yu a reality about yu history. Taki a wetiman Yesus di de gi yu, na lei den man lei gi yu, a koli den man koli yu. Yu si, ala sani san den wetiman leli yu na soso lei. Den man koli yu na ini slavernij. Den man koli yu taki Maria weti. Den koli yu taki Yesus weti. Den koli yu taki Gadu weti. Ma na soso lei. Teke wan minuut dan yu aliki yu histori. Bika yu histori belangrijk moo enke ala taa sama histori. Yu e leli histori fu den kuli, yu e leli histori fu wetiman, yu e leli histori fu Sineisi, ma noiti wan dei yu e leli du fu yu histori. Yu si? Once again, un wani taigi yu taki a wetiman ya so, a na Gadu, a na Gadu manpikin owktu. Gadu manpikin na wan blakaman, èn dati un kan proef yu en owktu. Un kan soi yu a ini a scripture, ini a buku san den e kai Bijbel, taki a manpikin fu a moo hei Gadu na wan blakaman enke mi anga yu. Den engel na blakaman enke mi anga yu. Èn ala san un e taki un kan proef. Un e proef ala san un e taki. Efu yu abi wan vraag taki fa yu du sabi sowan sani, dan yu e kon aksi un, dan un e soi yu taki kon ya, a skiifi werkelijk. Yu blakaman nanga ingi, na yu na a moo hei volk tapu goontapu volgens a moo hei Gadu. Gadu choose a volk fu yu fu de hei moo ala den taa volk fu goontapu. Yu si? Ma di den man wetiman poti yu na ini slavernij, dan den man booko yu saka tyari doti anga ala den don leli san den gi yu, den wisiwasi leli san den gi yu. Yu volk na a volk san ben mu de hei moo ala taa volk tapu goontapu, dati a buku taki. Ma den leli yu taki di Yesus kon, ne a kon puu den wet, na wan lei. Efu Yesus kon puu den wet, dan mi mag kon verkracht yu pikin meisje ya. Efu Yesus kon puu den wet, dan mi kan kon booko kon a ini yu oso neti ya. Efu wet nái tel moo. Yu abi a scripture? Leisi. 1 Koningen 22 vers 14. Èn Mika ben taki: Soleki Masra de libi, san Masra taki gi mi, na dati mi sa taki. A sani disi taki a ini a buku ya, a dati wi o taki gi yu, wi á o taki san u denki, wi á o taki san u pakisei. Enke den man fu sonde. No, wi á de anga den nonsens dati. San di sikiifi ya, a dati wi o taki. Èn efu yu abi wan problem anga a sani de, dan a ná anga wi yu abi en, mi na a mofu mi abi, ma a boskopu a ná fu mi. Yu blakaman den kai Dyuka, Kotika, Pamaka, Aluku, Saamaka. Yu origineel nen a ná Saamaka of Dyuka. Yu origineel nen, yu na Dyu sama. Yu na Dyu sama. Komoto fu a tribe fu Benjamin, Juda anga Levi. Dati na yu origineel nen. Ma di u komoto a ini saafu boto kon a Saanan, ne u kisi nyun nen. Enke den Brasil baala fu u di de na Brasil, Jamaica, kai kon Barbados, den abi nyun nen tide. Den nyun nen de a ná wi nen. Fa den be e kai u fosi den kai u den nen de. Dati na a histori di yu de ya fu gi. Ya so yu e si wan wetiman, yu e si wan taa sani a baka taki den man de a ini saafu boto anga gaan bigi keti a den neki. Ala den sani de sikiifi yu e leti ya so. Taki a be o pasa so anga wi na ini den laste dei. Èn dati un kan prufu yu taki ala den keti ya so skrifi ini a buku ya. Ma fu saide meke den sani ya so pasa anga unu, anga unu folku, anga yu folku, anga mi folku? Luku den keti a den neki, luku a boto, luku pe den e seli a beibi. Ala den sani de un kan prufu ini a buku. No wan wetiman no o leisi a sani ya gi yu. No wan Sneisi no o leisi a sani ya gi yu. No wan kuli no wani meke yu sabi a sani ya. Ma mi na yu baala, èn dati meke mi abi a deki ati fu taampu ya fu taigi yu. Leisi den fluku gi den, san a moo hei wan poti a un tapu. Dan un o luku efu den fluku de e pasi wan Sneisi, of den e pasi wan kuli, of den e pasi wan wikiti bakaman. Leisi. Dan un o luku sowtu folku a fluku dati e pasi. Wantu fluku de a unu tapu. Un o prufu ala sani. Leisi. Johannes 7, vers 49. San a taki? Ma wan fluku de tapu da pipel disi no sabi da wet. San a taki? Ma wan fluku de tapu da pipel disi no sabi da wet. Wan fluku de tapu sama? Da pipel disi no sabi da wet. Wan fluku a na wan bun sani, wan fluku na wan ogri sani. Te wan fluku de a yu tapu, a wan ogri sani de a yu tapu. A hii 12 lo, a hii 12 famii fu unu, wan fluku de a den tapu. Blakaman anga Ingi, wan gaan fluku de a den tapu. Yu si, sama tapu a fluku ben o de? Johannes 7, vers 49. Ma wan fluku de tapu da pipel disi no sabi da wet. Wan fluku de tapu a pipel di no sabi a wet. Fa a e go, mi baala, a e go bun? Luku ya, na wan sani ya so gi. Luku a sani ya namo. Luku na, just fi yu luku en namo. Yu si, san yu e si ya, keti a den sama fu un neki. Yu e biibi taki a sani de sikiifi a ini a buku ya, ma no wan sama á wani taigi den sama fu en. Leisi en. Yu si a wan fluku di de a un tapu. Deuteronomium 28, vers 48. San a taki? We dan, yu sa dini yu feyanti disi Masra sa seni agensi yu, na ini angriten nanga dreiwatra, na ini sososkin, èn na mankeri fu ala sani. Èn a sa poti wan isri wrokosal lontu yu neki. A sa poti lontu yu neki. Wan isri wrokosal lontu yu neki. Wan balatawan. Wan isri wrokosani. Wan gowtu wan. Wan isri wrokosani. Wan solufu wan. Wan isri wrokosani. San yu e si ya? A na isri de ya. Wan isri keti sa lontu den sama di den e kai Dyu sama neki. Dape den o tyari den go, den o tyari den go pe a ini vers 68. Deuteronomium 28, vers 68. A Masra sa tyari yu go baka na Egipte na ini sipi. Egipte wani taki slavernij. Na Griki wortu fu slavernij den e kai Egipte. Pe a o tyari yu go? Na ini Egipte na ini sipi. Fa den gaansama fu u du doo Saanan? Anga sowtu transport den tyari den doo Saanan? Anga plane, anga suwende suwen, anga san den doo Saanan, anga La Guyane, anga Brasil, anga Jamaica, anga ala den peesi, Amerika, nanga Curaçao, Martinique, anga sowtu transport den wetiman tyari den kon doo Saanan? Anga san, denki Eva, ya, denki Eva, anga fa den du doo Saanan, den anga san? Anga boto den doo ya so. San a taki, anga san den ben o kon a Saanan, anga La Guyane, anga Brasil, anga Curaçao, Martinique, Guadeloupe, Jamaica? Èn Masra sa tyari yu go baka na Egipte na ini sipi. Nanga san? Na ini sipi. Sipi na boto toch? Na ini san? Na ini sipi. Na ini san? Na ini sipi. Na ini sipi u ben o doo Saanan, nanga sipi u ben o doo La Guyane, nanga sipi u ben o doo Barbados, Curaçao, Martinique, Guadeloupe. A wan fluku di de a u tapu. Efu yu luku fini, efu yu go a Martinique, efu yu aksi den sama anda, anga boto den doo na anda. Efu yu go a Guadeloupe, anga boto den doo na anda. A fluku di de a u tapu, a taki u booko wantu weiti. Gadu á gi u Katolik anga den sani ape. No. A gi u Rooms-Katholiek anga EBG. A gi u weiti fu u oli. Bijvoorbeeld, te yu uman kisi en futu, a mus de 7 dei langa apart, a á mag holi a tan seefi di yu e diingi wataa. A wan weiti di yu p'pa be e holi anga mi p'pa be e holi. Ne u fika den weiti de. A taki fu di u fika den weiti de go teke wetiman libi fu libi, a wetiman ya, libi fu libi taki a Yesus de ya, disi a ná Yesus. Wi o prufu yu wan sani ini a Beibel. Owktu kiinkiin taki a Kristus fu a Beibel a wan blakaman enke mi anga yu. Prufu dati. Kon prufu efu a wan wetiman, Yesus a wetiman efu a blakaman. A sikiifi owktu a ini a buku taki sama na en. Leisi. Openbaring 1 vers 1. Openbaring wani taki soi kiin. Mi kibii mi ana, mi e soi mi ana kiin. Openbaring 1 vers 1. Leisi. Da sori krin fu Kristus. A sori krin. Omen sama taki no wan sama á si Yesus, mi á sabi Yesus. Den ná e leisi a Beibel, den meke wan pastor taigi den lawlaw, wisiwasi anga nonsens. I si? Ma uman ya o taigi yu san sikiifi. A soi krin fu sama? Da sori krin fu Yesus Kristus. Leisi. Vers 14. En ede nanga en wiwiri ben weti leki katun. En ede anga en edyowi ben weti enke katun. Katun edyowi, katun edyowi, katun edyowi, katun edyowi. Ala den blaka boi fu Soolan ya abi katun edyowi enke mi. A Mesias fu a Beibel a ná wan wetiman ma wan blakaman. Fa edyowi ben de? En ede nanga en wiwiri ben weti leki katun. En ede anga edyowi ben geidu fu yu, mi baala. Dus yu e leisi moo fara. Èn weti leki sneeuw. Èn en ai ben de leki wan faya flam. A ben diingi win. Èn en futu ben de leki fini kopro. Enke san? Ben de leki fini kopro. En futu ben gei fini kopo, di den du san anga en? Disi den ben bron na ini wan onfu. Sowtu kleur na kopo? Kopo lebi, kopo weti, efu a baaw? Sowtu kleur? Bruin. Enke yu kleur. Eeye, san en kleur fu en sikin gei, a Mesias? Èn en futu ben de leki fini kopro, disi den ben bron na ini wan onfu. Te i boon wan hii patu alisi a ini wan onfu, te i puu en baka, sowtu kleur ai kisi? I boon ala a patu anga ala alisi a ini a onfu, ai kon baaka. Dus a Mesias kleur fu en futu ben gei san? Èn en futu ben de leki fini kopro, disi den ben bron na ini wan onfu. En futu ben gei fini kopo, disi den ben boon a ini wan onfu. Dus a Beibel taki Yesus a wan blakaman enke a man ya, ná enke a man ya, a man ya a wan wetiman. Disi nái kon foro a ini a Beibel ini. A sani di e kon foro a ini a Beibel, a dati wi o taigi yu. I si? Moo faawe a taki wan sani. Gi mi den fluku nog steeds. A taki wi na a folku fu a moo hei Gadu. Omen fu den blaka boi ya á sabi den roots. Daarom meke san fu den e go taanga, èn a nái go bun gi den. Altijd den e go a den wetiman. Luku fa yu e du anga mi, yeepi mi no, yeepi mi no. Altijd a nasi fu wi a so den tan. Luku mi a libisama tu, ná naki mi so, ná kisi mi so, so. A nasi fu wi a so den tan. Omdat den á sabi den roots. Ne Gadu poti wan sitaafu a wi tapu. Ala yuu a wi e de a ini sitaati e manifesteer, e waka e feti, e waka e taki: gi mi mi leti no, gi mi mi leti. Den e feti fu den leti. Ma efu wan maksita e nyan yu, i man sabi pe a maksita komoto, pe a klambu fi i abi a olo. Oso a feti na i feti, yu e naki maksita fu te enke pe en sikin, yu e tapu a olo ete. A so den sama fu u de, den á lobi go na a problem roots. Den á lobi go na a roots fu a problem. Den lobi naki maksita, kaabu mila, ma den nái suku pe a mila anga den maksita komoto. I si? A hii nasi fu wi na so den de. Den waka e manifesteer a Paris, Amsterdam, Foto, Paramaribo, ala den peesi. Luku, yere san a taki. Deuteronomium 28 vers 15. Ma a sa pasa so dati, efu yu no arki na da sten fu Masra yu Gado. Efu den blakaman anga den ingi no ben wani du den wet san den gaansama fu u ben gwenti fu du. Fu si, èn fu du ala en komanderi nanga en wet disi mi komanderi yu tide. Dan ala den fluku, dan ala den fluku sa kon na yu tapu. Ala den san? Ala den fluku. Ala den bun? Ala den fluku. Ala den bun sani? Ala den fluku. Ala den fluku. San a wan fluku? A wan bun sani efu a wan ogii sani? Wan fluku. Ya man, aksi. Kon kaba anga a man ya, efu dan mi kon. San a wan fluku? Ná gwe, ná gwe, ná gwe. Ná gwe, ná gwe. San a wan fluku? A wan ogii sani efu a wan bun sani? Eh? Wan fluku a wan bun sani efu a wan ogii sani? Wan fluku a ná wan bun sani. Te wan fluku de a i tapu, a ná wan bun sani. Holi toli. Ye, mi baala, mi de ya. Mi baala, tyai i vraag go no. San a i vraag? Ya mi gwe, mi baala, mi kon a i direct. Aksi kon. Miseefi nái go. Miseefi nái bonu. Miseefi tu. A foto ya. A fu tyai soi den sama taki a man ya a ná Yesus. Den koli wi a ini saafu. Oh. Mi baala, we go doo. Ya mi e taki, te i taki saka i tempo, Christian gwe so i finga so. A ná ogii u de, ma na bun we taki. Ma wi si, i kan taki so, o, i kan de o, da i taki. Disi a ná saafu. Mi á kan kon a i dani so ya na ini i fesi. A dati na wooku. Iseefi sabi, mi a be man fu a sitaati, mi sabi fa den sani de. Oké, ai wooko. Ai. No, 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 disi na nonsens, disi na bordel. Bullshit. Nonsens. Ai wooko. Oké, mi baala. Arki no. A sani san we taigi i ya so. Di we soi ya, den fluku, fluku a ná bun sani. San a taki den o kon a u tapu efu u á be aliki fu du den wet? Dan ala den fluku sa kon na yu tapu. Ala den san? Ala den fluku. Soi wan fu den fluku, wi o luku efu a de a u tapu te enke tide, efu a de. Vers 16. Vers 16. Fluku sa de na yu tapu te yu de na da foto. San a taki? Fluku sa de na yu tapu te yu de na da foto. Fluku o de a un tapu te un de a ini Soolan. Soolan a wan foto pe un e tan a ini den ghetto. En plus a un baka den skowtu e lon. A skiifi ya, no wan pasteur á wani leisi a sani ape gi den sama. No wan pasteur á wani leisi a sani de gi den sama. Fluku o de a un tapu, te un de a ini Soolan, te un de a Paramaribo, te un de na Jamaica, Brazil, a ini den ghetto un o be o go e tan. Wataa nái de, faya nái de, a wan fu den fluku di Masra Gadu poti a un tapu, omdat un á wani aliki den wet, un go waka a weti Gadu baka, anga wetiman baka. Den weti Yesus fu den baka. Daarom meke a poti fluku a un tapu. Un lo, moo fa un e aliki. Èn fluku sa de na yu tapu, te yu de na da gron. Te yu o fende wan wooko fu yu wooko, na a moo lagi niveau den o gi yu taki, go sibi ganda, go du disi, go du dati, syow siton te yu baka booko. A den sowtu sani ape yu o fende enke wan pipel. Vers 32. Deuteronomium 28, vers 32. Luku efu anga wan sneisi a pasa. Den sa gi yu manpikin nanga yu umapikin abra na wan tra folku. San den o du? Den sa gi yu manpikin nanga yu umapikin abra na wan tra folku. Den o gi yu manpikin anga yu umapikin abra a wan taa folku. A den Faansi bakaa, bika la Guyane ya so na Frankrijk e taki fi en. Saanan, a den Holland bakaa, bika na Holland be e taki gi Saanan. Engeland be e taki gi Guyana. San a taki den o du? Den sa gi yu manpikin nanga yu umapikin. A beibi di yu be o meke, boi anga meisje, den be o gi en abra a wan taa folku. Yuseefi á be o abi piisii fu den pikin di yu be o meke. Den be o teke den tyai go seli wan anda, seli a tawan anda, a mma e bali fi en pikin kon baka a osu, noiti moo ai kon. A dati sikiifi ini a buku, ma den Rooms-Katholiek keliki ná o leisi den sani ya gi yu. Den EBG ná o leisi den sani ya gi yu, bika den wani yu tan a ondoo, ondoo, ondoo èn ondoo. Leisi. Èn yu ai sa luku èn kon weri fu suku fu si den da heri dei. 37. Vers 37. Fluku di de a unu tapu. Gadu taki efu un á aliki den wet di a gi unu, a á gi ala nasi, a gi den sama fu wi nasi wawan. Efu un á aliki den, one love mi baala. Efu un á aliki den wet ya so, da fluku o kon a un tapu. Yee a fluku, vers 37. Èn yu sa de wan skreki sani, nanga wan gersi tori, nanga wan odo na mindri fu den folku pe Masra sa tyari yu go. Fa den o kai yu na pe yu o go? Yu á o kai Israel moo. Yu nen na Israel. Israel wani taki prins fu Gadu. A prins fu Gadu, dati na Israel. Dati na a betekenis fi en. Prins fu Gadu. A folku fu wi, a hii folku, 12 lo de a ini. 12 famii de a ini. A 12 famii, ala a nen fu den den e kai Israel. A abi dii lo a ini, di na den sikin dunguu baaka so, den Levit, Benjamin anga Juda. Juda na a tribe pe a Mesias komoto a ini, a Kristus, a blakaman Mesias. Pe a komoto a ini, a lo di a komoto a ini den e kai Juda. Èn a moo hii wani taki, den á be o go e kai Israel efu Juda moo, den be o go e kai neger, nenge, den be o go e kai Afrikaan, den be o go e kai ala sortu akudo. Yu á be o tyai a origineel nen fi yu moo, na wan fluku. A wan fluku di de a unu tapu. Yu e biibi taki Gadu a wan righteous Gadu, a á kolonkolon? Yu e biibi a sani de? Gadu righteous, a á kolonkolon. Saide meke ede efu Gadu righteous, a á kolonkolon, wi e libi a ini a condition di u de? U de a ini wan hoki condition. U de a ini wan condition pe u ná abi en bun, u ná abi en breed, u wani abi en breed, u á poi. Wan taa nasi e kon èn ai druk u èn ai poti u a ondoo. Omdat fu saide, a hii 12 lo, u wicked, ala u wicked enke hel. U á lobi useefi, plus u á lobi a Gadu san ferkisi unu. A hii 12 lo, ala den a soso wicked man. Denki nownow efu den bali a Soolan ya taki den kisi wan pikin meisje go verkracht, i ná abi fu denki tu dei leisi taki a wan Sneisi go du en, a blakaman of Ingi. Wi na wan wicked nasi, daarom meke Gadu fiingi den fluku ya kon a u tapu. A fiingi fluku kon a u tapu omdat u wicked. A sende u kon a ini slavernij fu kon pai te anga a laatste sensi fu unu. A so mi de a ini staati ala ten e wasi koi den fu daai kon baka. Mi e du mi pisi wooko, yu mu du du fu yu pisi. Efu yu yee, yu mu teke en. Ma efu yu teke en, a Most High o safety. Arki san a taki moo faawe. Gi den a fluku fu 64. Deuteronomium 28, vers 64. Èn Masra sa panya yu na mindri fu ala folku. Omen folku? Na mindri fu ala folku. San a moo hii Gadu be o du anga a folku fu mi anga yu? Èn Masra sa panya yu na mindri fu ala folku. Gi den Curaçao, gi go a Curaçao, go a Saanan, go a Guyane, go a ala den peesi. San a moi wan ben o du? Masra sa panya yu na mindri fu ala folku. A mindri fu ala folku fu goontapu, efu i go yu o fende a nasi fu mi anga yu. Efu i go a China, yu o fende un na anda. I go a Italië, yu o fende un na anda. I go na, taigi mi, Holland, ala den peesi peesi, yu o fende un na anda. Bika fu saide, a moi wan taampu na en baka. Moo tof sani, moo corona de fu kon a pasi. Moo wiki sani de fu kon a pasi. Moo tof sani. Corona na just a bigin fu takuu. Just a bigin fu takuu. Leisi. Fu de wan kaba pisi fu grontapu, te doro na tra kaba pisi. Èn drape yu sa dini tra gado, den gado fu udu nanga ston. Taki te wi o doo Saanan, te wi o doo la Guyane, na ape wi o dini taa gadu. Gadu fu san? Den gado fu udu. Udu. A kruis ya so na a sani di den man e poti a fesi fu den keliki. Yu e si en a fesi fu den kruis, yu e, a den keliki. Sowtu gadu un ben o dini te un ben o go anda? Den gado fu udu. Den gadu fu udu. Kruis. Nanga ston. Nanga ston. A sani fu den Arabier di den e begi. A taki te un ben o go a Saanan, anda un ben o leli go dini kruis. Udu, anga udu den e meki en. Te un ben o doo Saanan, un ben o go dini Arabier ston, Kaaba stone. I si, na nonsens anga bordel, bullshit. I si? Dati a buku taki, leisi. Vers 65. Èn yu no sa feni rostu na mindri fu den folku disi. Te yu o doo a mindri fu ala den folku anga boto, den o tyari yu go seli, e seli den beibi fu yu, seli den sama fu yu. I futu na o abi lostu, den taa nasi o gwe persi, èn dati e fende peesi, ya man, one love. I si, èn dati e fende peesi te enke a dei fu tide, i si. A taki wi o fende rostu a mindri fu den taa folku. San a taki, na mi taki. Èn yu no sa feni rostu na mindri fu den folku disi. Wi e hosel moo ala den nasi fu goontapu. Toku so u de a ondoo ete. Wi e hosel dei anga neti. Sata go miti sata baka, den sama fu wi de tapu a sitaati e hosel. Toku so, san a taki. Èn na mindri fu den, èn yu no sa feni rostu na mindri fu den folku disi. Rostu na o de gi yu a mindri fu ala den folku. Blakaman na wan folku san no sabi den histoire. Den moo sabi Napoleon moo enke du fu den gaansama histori. Blakaman no wani leli about den histori. Den moo sabi Napoleon histori. Den moo sabi, taigi mi, ala Victor Hugo histori. Moo enke du fu den eigi histori. Efu i aksi wan fu den blakaman taki, fa den e kai yu? A o taigi yu taki mi na Dyuka. I no kan lon go kibii a ini wan liba efu wan peesi, da kande wantu Awabo de ape, da fu di den Awabo lai na ape te, fu di i de ape 200 yali, da i taki mi na Awanengee. Wan nasi ná e bigin so, wan nasi e bigin san yu p'pa de, san yu buulu lijn de, dati na yu nasi. Yu na Israel, a moo hei nasi fu goontapu. Den sani ya so nobody ná o leli yu en a sikoo, den ná o leli yu en a keliki, bika den wani i de a ondoo ete. I folku, mi baala, wi o gi yu wan wet san i mu holi, fi i kan connect baka anga a Most High. Gi mi a wet. Fa wan manengee mu si eruit, fa wan manengee mu de, fa u mu de enke manengee. Èn ook tu gi den sisa fu u ape, fa wan umanpikin mu de. Bika te wi e du den sani ya, da Gadu atiboon e de a u tapu. Èn te a atiboon fu Gadu de a u tapu, i kan go fa u ya na begi fa i wani, toku so a ná yee. Leisi. Leviticus 21. Deuteronomium 22 vers 5. Wan uman no musu weri krosi disi de mansuma krosi. Wan umanpikin fu Soolan, fu ala pe den de fu wi folku, san den no mag du. Wan uman no musu weri krosi disi de mansuma krosi. Wan umanpikin no sa wei buuku enke manengee. Èn moo faawe san wan manengee no mu du. Èn wan man no sa weri krosi disi de fu wan uman. Èn wan manengee no sa wei koto anga yapon enke frow. Tide na a dei den ná e meke den klep anga den sani de. Den manengee fu Amerika, na den sama fu wi folku, den black Amerika. Den manengee wei koto e meke klep. San a buku taki, a moo hei Gadu taki. A sani di i mu fusutan. A sani di i mu fusutan, baala, a de taki, a sani san wi e leisi gi yu ya, wan na den kelikiman fu sonde. A den gaansama fu wi namo kisi den wet ya. Di den gaansama fu wi kisi den wet ya so, den de fika den gi unu, fu wi kan leli den pikin fu wi di o kon. San a taki? Èn wan man no sa weri krosi disi de fu wan uman. Wan manengee no sa wei umanpikin koosi. Ala suma disi de du so. Ala sama di e du a sani de. De takru gi Masra yu Gado. Wan pisi dagu scheid gi Masra Gadu. Efu yu e wei koto enke fa yu de ya, Gadu o si yu enke dagu scheid. Moo faawe moo enke dagu scheid. Efu wan frow owktu e wei buuku enke manengee, Gadu e si en enke dagu scheid, enke kaka. Dati a buku taki. Èn wi o soi yu wan fu den taa wet ete, di yu mu holi, mi brada, fu yu kan connect baka anga a moo hei Gadu. San a taki? Wi abi flyer. Kon ya. Disi ya so, efu yu abi wan vraag wan dei, yu sidon a osu, yu kan luku a YouTube ala den sani fu u. Leisi san a taki gi wan manengee. Yu ben de ape. Ala den sani san wi e taki ya so, u kan pruvi ala. Èn ala den sani san wi e taki ya, wi abi a kaart, a sani fu pruvi ala. Leisi. Leviticus 21 vers 5. Den musu koti den ede wiwiri. Ala den blakaman san de ya so anga den ingi, san den mu du? Den no musu koti den ede wiwiri. Den ingi owktu na wi brada. Den ingi na wi anga den abi a sem voorouders. Jacob, Israel, a taa nen fi en. Yu si, san a taki den ingi nanga den blakaman no mus du. Den no musu koti den ede wiwiri, meki densrefi abi piri ede. Yu á mu pii yu ede beenki, kaldo yu sikin enke fa den Afrikaan e du. Leisi. Den no musu krabu den uku fu den barba puru. Yu á mu kaabu yu baiba beenki doo yu sikin moo. Gadu e atiboon e de a yu tapu. Yu mu fika yu baiba fu a goo enke fa Gadu wani en. Yu kan koti en saka anga sesi, ma yu á mu hali en beenki. Gadu á wani a sani de. Den sani san wi e du de, meke wi e tan a ondoo ala yuu. Dan yu o taki fa dati kon, fa disi kon, fa dati kon. Gi mi Psalm. A buku Psalm 64, vers 4. Arki wan sani na ape san a moo hei wani taki. Arki. Psalm 64, vers 4. Ya, a e taki about den wetiman. Den srapu den tongo leki wan owru. Yu e yere san a taki? Leisi. Den srapu den tongo leki wan owru. Leisi. Èn den beni den bo fu sutu den peiri. Leisi. Soso bita wortu. Soso bita wortu. Den man e suku finifini fa fu holi yu na ini sondu. Leisi. Sodati den kan sutu na kibri fasi na den suma sondro fowtu. Yu de sondee fowtu, yu á du no wan ogii anga den, toku so den e kalkule fu holi mi anga yu anga ala den blakaman ya na ondoo, nanga ala sowtu fasi. Te yu anga den wetiman e taki, luku bun fa den e luku yu. Den e kalkule luku taki, ei, a man ya a don, a á siibi na a pisi ya, mi o kisi en na a pisi ya. Na so den man kalkule ala den sowtu systeem, tv, radio, Facebook, den man creëer buku, toto buku kon a fesi gi umanpikin fu wi, èn den frow fu wi anga den meisje anga den sisa fu wi, den e lon plak a systeem èn den e wei buku non-stop. Èn Gadu tyari luku kon a ondoo, a ati e boon a wi tapu. Enke wan folku, noiti u kan kisi blesi efu u e go against Gadu wet. Den o taki, ma saide meke Gadu wikiti so? Kon u yee saide meke, kon u yee san pasa. Efu Gadu a na fosi ati u, efu a lobi, a lobi u. Yesaya 59. Yesaya 59, vers 1. San na a sani san tyai u kon a Saanan? Saide meke ede u e pai fu den sani san u du? San na a sani san u du meke u e pai so? Luku, Masra. Aliki wan lasti sani fosi yu e. Luku, Masra a no kon syatu. A moo hei wan, a ná kon syatu. Dati a no man ferlusu. Dati a poi puu yu a ini katibo pe u de ya nownow. Kon ya, u de a ini saafu. A sikiifi ini a buku ya. A saafu ya sikiifi ini a buku ya. A sikiifi ini a buku ya. Leisi. Èn en yesi no ben kon hebi. En yesi á kon doo fu taki a ná yee te yu e begi en. Dati a no man yere. Ma san pasa? Ma un sondu ben tyari. Un san? Ma un sondu. Un san? Ma un sondu. San na sondu? Yu sabi san na sondu? San na wan sondu? Efu yu kii wan sama, ya, a wan sondu. Ya pe. San moo? A wan sondu. Ma wi o gi en moo simpel anga wan wortu. Moo taawan de ete. Ma kon u gi en anga wan wortu san na sondu. San na sondu? Want yu á kan kii sama, yu á kan booko wan osu go a ini, ma yu abi taa sani san yu e du di o meke taki Gadu á poi yee te yu o taki anga en. Kon arki. San na sondu? Ma yu a wan koniman, yu a wan koniman. Arki. 1 Johannes 3 vers 4. Da suma disi di e du sondu dorodoro, broko da wet. San na sondu? Broko da wet tu. San na sondu? Broko da wet tu. Sondu na broko da wet. Yu abi wagi fa mi de ya. Omeni fu den man ya abi brommer, rij wagi, da ai lontu, toch? Efu u rij a ini Soolan pasa 50, eigenlijk u sondu against a wet di den man poti a ini Soolan. Sondu wani taki yu overtreed a wet. Den kelikiman fu sonde ben o taki, a man ya pe de anga wi, en na sonduman, den lei. Mi á booko no wan wet. Te yu pasa 50 a ini a foto anga yu wagi, wum, a ini enke fa a foto de ya. Ne wan kel si yu, dan a mag naki yu wan butu bika yu overtreed a wet. Yu sondu against a wet di den poti. Gadu taki efu wan frow wei buuku na sondu. Efu wan man nái kii en baibai enke yu, a o de wan sondu gi yu te yu o tan a fesi fu a moo hei Gadu. Kon u luku now san o de a gerechtigheid fu unu. Deuteronomium 6, vers 25. San o meke Gadu si un rechtvaardig? San o meke un kon rechtvaardig, letiopu a ini en ain? San na a sani di un kan du, pe Gadu kan luku un dan taki, ye, disi na so mi wani? San na a sani di un kan du? San un kan du fu meke rechtvaardig fasi teke wi ati aba, enke wan pipel? Deuteronomium 6, vers 25. Kon un yere san kan meke un de righteous. Èn wi sa de rechtvaardig. Un sa de san? Rechtvaardig. Un sa de righteous baka. Un sa de rechtvaardig. Efu wi hori èn du ala den komanderi disi na fesi fu Masra wi Gado. Efu yu bigin kii a ibaiba nownow, bika yu yee en tide, volgens Gadu wet, efu yu e kaabu ala ibaiba beenki, a wan sondu. Efu yu kaabu yu ede beenki anga wan biki, a wan sondu. San a taki o de meke un de righteous baka, san o meke yu de righteous? Èn wi sa de rechtvaardig, efu wi hori èn du ala den komanderi disi na fesi fu Masra wi Gado. Soleki a ben komanderi wi. Efu den sani di a komanderi un fu du, nyo un du den, dan pas un o de righteous. Taki Yesus lobi ala sama enke fa den sondeman fu keliki, den sonde kelikiman e du, a wan lei, a á sikiifi a no wan peesi. Fu go poti moni anga den sani ape. Plus a ná moni den man ben poti a fosi. A den meti di den be abi en fu den goon nyanyan fu den, den ben poti. Saide meke yu e druk den sama tide fu go poti omen moni? A á sikiifi a ini a buku, a á de a ini ape. A wetiman ya seefi, a ná Yesus, a á de a ini a buku. Un leisi gi yu taki a wan blakaman. A sani di taki, san un e taki ya na san sikiifi un e taki. San sikiifi, a dati un e taki. A á de a ini a buku fu go poti no wan moni a no wan keliki. A á sikiifi a no wan peesi a ini a buku ini. Yu si? On ten un kan de rechtvaardig baka, pull up en. Èn wi sa de rechtvaardig, efu wi hori èn du ala den komanderi disi. Efu wi hori èn du ala den komanderi fu a buku, dan pas un o de rechtvaardig. Enke wan pipel e si taki un de a ini slavernij. Na Guyana, na Aruba, na Curaçao, na La Guyane, na ala den peesi. Omdat un overtreed Gadu wet, un á wani du san Gadu taki. Gadu ferkisi mi anga yu nasi wawan. A á ferkisi den Sneisi, a á ferkisi den Kuli, a á ferkisi den Yampaneisi. Daarom meke wan dyalusu altijd de, den e kii baakaman, den e druk baakaman, den e kosi baakaman. Yu si? Efu yu abi wan vraag, efu yu abi wan vraag, yu kan aksi en, kande wan sani de anga a ede a ini a Bijbel omen yali, yu kan aksi en, da wi o beantwoord a vraag fi yu. Anga a Bijbel. Yu abi wan vraag? Yu ná abi vraag? Tapu a flyer de, yu kan fende ala den informatie fu unu. Èn efu yu abi vraag a osu, yu kan bel na tapu a nummer dati, wi o beantwoord den vraag fu yu èn wi o piki den vraag fu yu anga a Bijbel. Yu si, a nen fu a nasi fu unu, wi na Israel. Wi a ná Dyuka, Kotika, Pamaka anga den nen san den kai unu. Wi na Israel. Dati na a nen san a moo hei wan gi unu. Den kai u Afrikaan, omdat u ben lon go kibii na ini Afrika. Wi ben de vluchteling na ini Afrika. Yu si? Kande yu abi wan vraag na a sani ya. Luku, luku even fosi yu gwe. Kande wan vraag de a ini yu ede ini tapu a sani ya so. Luku esclavage, esclavage. Oké. Dus, problema de, yu kan luku ape, dan yu bel unu. Wan taa dei baka, big up yourself. Ya man. Dus, one more time, den blakaman san de ya so, yu na a volk fu Israel. Èn yu volk na a moo hei volk tapu goontapu. Yu á mu luku yuseefi enke dyiko anga poubelle enke fa den wetiman poti yu, ma yu mu opo komoto na a peesi de baka. Bika den man koli yu na omen doo yali langa, 400 yali langa den poti yu oma anga yu opa a ini keti, èn den gi yu wan wetiman Yesus, taki disi na Yesus, da yu go biibi a ini. A buku ya so, a ná den kisi en, ma na wi ben kisi en. Na omdat taanga yesi wi á ben wani aliki en na den weiti, meke den a pasa so anga wi, taki u de te a bottom, na wi e tan a ini den ghetto, na wi e langa ana e begi, na wi e meke moiti fu kon a tapu. Omdat fu saide, taanga yesi. Ne a moo hei wan opo en ana fika wi even wantu dei. A 400 ans d'esclavage di u pasa, na omdat u désobéi fu no arki. Yu si? U désobéi fu no arki, abi en? Èn Mateus 10 vers 5. Èn Yesus ben seni den 12 disipel go, èn a ben komanderi den taki: No go na ini a pasi fu den heiden suma. No go na ini a pasi fu den Noord sama, omdat wan profesi ben vervul fosi. No go a ini a osu fu den Samaritaan ete. Go fosi na den Dyu sama fosi, leisi. Èn no go na ini a foto fu den Samaritaan suma. Ma go na den lasi skapu fu a oso fu Israel wawan. Sama? Den lasi skapu fu a oso fu Israel wawan. Yu blakaman anga ingi, yu na Israel. Dati na yu origineel nen. Yu na Israel volgens a buku. Yu na Israëliet. Yu a na Dyuka. Yu a na Pamaka. Yu a na Aluku. Yu a na Guyanese. Yu a na disi, yu a na dati. Ma yu na Israël. Dati wani taki a definition fu en na Prince of God. A prins fu a moi hei Gadu. Èn a life di wi e life, a condition di yu e libi a ini, disi a na wan rostu peesi gi yu. Yu rostu peesi a na ya. Na denki enke taki yu abi 50.000 euro tide, dan mi de a ini rust. A hii folku fu yu de a ini a druk. Nee. Yu still de a ini slavery. Yu still de na ondoo. Yu still de na ini captivity. Bikasi yu nai aliki, bikasi yu yesi taanga, wi still de na ini a bottom fu society. Wi still de na ondoo te enke a dei fu tide, omdat wi wani arki na the righteous commandment fu a Most High. Once again. Deuteronomium 6 vers 1. Now, disi de den komanderi, den wet, nanga den krutu. Disi Masra un Gado ben komanderi fu leri un. Disi na wet nanga komanderi, disi a na religion. Disi a na religion, disi na wet anga kotoigi. Wet anga komanderi. Disi a na abi neks anga religion. Disi a na religion, disi na wet anga komanderi a Most High gi unu. Èn efu yu refuse den, yu still de wan slave fu te enke yu dede. Yu still de a ini captivity. Den man fingi wan wetiman Yesus gi yu, yu dyombo èn basa en. Den fingi wan Arabier gadu gi yu, yu dyombo èn basa en. Den fingi wan Sneisi gadu gi yu, yu blakaman dyombo èn basa a Sneisi gadu. Yu biibi enke taki Yesus a wan wetiman, a wan lei. Un kan profu ala san un e taki. A na no wan wetiman, èn no wan wetiman no opo taampu gi yu fu taigi yu taki Yesus a na wetiman, a wan blakaman enke yu. No wan fu den no opo taampu du a sani de gi yu. Wantu blakaman taampu ya fu du a sani de gi yu, yu si enke taki yu hei moo den. Dati na nonsens anga bordel. Leisi. Fu un sa frede Masra yu Gado, fu hori ala en wet nanga en komanderi. San un mu du? Fu hori ala en wet nanga en komanderi. Go waka baka wetiman Yesus. Fu hori ala en wet nanga en komanderi. Go waka baka Arabier gadu. Fu hori ala en wet nanga en komanderi. Fu holi den wet anga den komanderi fu a Most High. Dati a Most High komanderi un. Èn poti go a seisei. Bigi yuself, upgrade yuself, blakaman. Bika na omeni ondoo yali kaba un de a ini a druk anga a katibo, e waka e lon, e biibi a ini wetiman Yesus, e waka e biibi a ini a labu gadu. Den sani de na nonsens. Den á poi du neks gi yu, den á be du neks gi yu opa anga yu oma, a ná yu den o du gi, a ná yu bakapikin den o du gi. Yu mu sabi yu roots, pe yu komoto, san na yu roots, fa den be e kai yu nen. Sowtu gadu yu be e dini? San na a origineel nen fu yu bifo slavernij? Dati na a sani san wi e taigi yu. Bika den tyai yu go a Guyana, den tyai yu go a Brazil, den tyai yu go a Suriname, ala den peesi. Èn den koti yu puu fu yu heritage. Yu heritage na Israel. Èn a wet fu a Most High. Blakaman nanga ingi, yu lasi yu roots. Omdat fu saide? Doro taanga yesi. Leisi. Deuteronomium 5 vers 33. Un sa waka na ala den pasi disi Masra un Gado ben komanderi un. San a taki? Un sa waka na ala den pasi disi Masra un Gado ben komanderi un. Leisi. Sodati un kan libi. Èn fu ala sani sa waka bun nanga un. Ala sani mu waka bun anga yu, yu mu holi den komanderi. Efu yu á holi den komanderi, zeker yu o dede. Zeker yu o poli, zeker yu o tan a ondoo. Enke fa den tyai yu kon a ini captivity, na ala den fo uku fu a goontapu. Den man poti yu na ini keti, den Frans baka, den Europeaan, den Arabier, ala den poti yu na ini keti. Èn dati right ini a buku ya, èn nobody no wani leisi en gi yu. Taki yu na den pikin fu Israel. Taki na yu na den pikin fu Israel. Skiifi ini a buku wantu fluku de a unu tapu. Èn a Most High e taki fu un komoto a ini den fluku ya, fu un ontlok a sooto ya, un holi baka den wet san a gi wi. A no gi un keliki, a gi wi wet. A no gi un geloof, a gi wi wet. Den sani san yu e lon a den baka enke taki yu e go klopu ana, yu begi, yu e paati anga den sani ape na nonsens anga bullshit, bordel. Yu si? Yu no abi neks fu du a ini den keliki ini fu den wetiman anga den nonsens ya. Den sani ya na bordel. Yu si, na nonsens, na bullshit. Den no abi neks, yu oma di a be seefi, na yu seefi den o seefi. Wan san gi en, yu na Israel, yu blakaman anga ingi san e lon ya so, na Israel. Èn a moo hei wani taki efu yu á daai kon baka na den wet fu en, oh, sorry, mi du mi pisi wooko, yu mu du fu yu pisi wooko, fu yu kan seefi. Yu si? Wan san gi en anga disi mi taki gi den, shalom. Meke a Most High blesi yu. Èn ook efu yu abi wan vraag fosi u gwe, link op snel. Efu yu no abi vraag tu, shalom.